俺。どういう。Au, pičku ma... つまり今この青き猛獣の出番ということになる。八門遁甲第七教門。 Ali prvo da ispričam svoju priču kako sam upodio Babaga. A ujevot. 参りました。 Ček, šta? Kako? お久しぶりです。お兄様、お兄様。かわいいね。あかねちゃんだったかな。なんだろう。膨らみが。うちは男の子専門ですよ。うちは男の子専門ですよ。うちは男の子専門ですよ。Tako je vrijeme došlo danas, svašta je moguće.